Ассалаум алейкум, достар! Сіздермен бірге Алик Кизет. Бүгін біздер кітап 5 ойнау жалғастыратын боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас, каналға тіркеле отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Бүгін біздер Тревердің оқиғасын жалғастыратын боламыз, достар. Е, Тревер, амандасық бой. Е, ассалаум алейкум, қалайсындар, амансындар ма? Йо-майо, мен ламбомды көрдіндер ма? Базар жоқ, маған бенне поездан жасап берді ғой. Е, Тревер, құтты болсын ламборгинің. Короче, достар, бүгін біздер Тревер екеуміз үлкен акула, яғни мегалодон деген акулаға баратын боламыз, достар. Тревер, қорықпайсың ба? Ой, қойда қорыққан, я әлеге сен барсың және менің фанаттарым бар ғой, сол үшін мен қорықпаймын. Мә, саған керек болса. Йо-майо, Тревер. Так, достар, бүгінгі видеоның демеушісі One Habit екен, ұмытып кетпеңіздер. Төмендегі сілтемеге кірсеңіздер, менің атыма тіркелсеңіздер, үлкен-үлкен көп-көп ақша береді, достар. Кеттік, Тревер, олай болса, біздер қазір саған қайық аламыз. И содан кейін сол қайықпен мегалодонды ұстауымыз керек, Тревер. Ол үлкен, білесің бе сен соны? Оны мен білмеймін. Мен оны вообще көрген жоқпын. Тревер, артты қара, анаң қара, бандиттер саған айналып жатыр. Йо-майо, Тревер, мәс саған нан қара. Мынау сен қуалап жүр, Франклин емес па анау? Ойбай, Тревер, сен атып келе жатыр ғой. Базар жоқ, Тревер. Ой, мыналарды ма қазір, мен деген мыналарды езіп өтем. Бергелі ешек, на! Ұш аспанға, ой, аяқпен түскендес. На, ойбай, тасқа сабысып қалды, мен машинама дым болмайды еще, ақымақтар. Не керек сендерге? О, қасқа! О, қасқа! Өзімен өзі өліп атыр. О, бейшара! Достар, көрдіңдер ма? Қалай өліп қалған? Тасқа қысылып өлді. Ой, қатыры дейін, көрдің бе? Иә, көрдім ғой, жаңа екіншісі қайда? Ол қашып кетті ғой деймін, походу. Ой, қаша берсін. Жүр, Тревер, мына жерден бұрыл. Осы жерлерде қайық болу керек қазір. О, әлеге, мына жерде екі қайық бар ғой, қайсын таңдаймыз? Біреуі деген кәдімгі қайық. Біреу сүңгір қайық қой, давай, ана, қызылды таңдай бер. Қызылды, қалай, нормалей ма? Акула жеп тістамай ма? Ой, сен акулаң, ана, сарыңа да қарамайды, сен бір тістіп жұта қалады, тек шайнамай жұтады ғой сен. Ой, мынаның несін ұрлап кетеміз бе? Мына қармағын алу керек қой, мынаның бауырым. Ой, қармағын кері кете. Қармағым жоқ, әрі қарай кете. Ой, жоқ болай, қармағын қайт. Қармақ қайда, мешша кетіні? Қармақ қайда? Су қолақтырып саған есі, ой, оңбаған қармақты. Е, Тревер, қасойсың ғой, міне жатыр ғой қармақ. Ой, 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 қойшы, бірақ кешірім сұрайынды атыр едім. Өші, о, дүниеде, аспанда қалқып шып баратыр ау деймін ажықт. Ой, кешірш, бауырым білмей қалдым, көзім қасой көрмей қалдым. Е, мешок, Тревер, жүр, қармағыңды алып жүр. И содан кейін қызыл қайыққа отырып, қазір мегалодонды іздейтін боламыз. Епой! Лей, лей, лей. Ей, менің мегалодоным. Қармағыма қаба ғой. Қармағыма келіп түсе ғой менің мегалодоным. Өп, өп, өп. Е, Тревер, не істеп тұрсың? Ей, мына мегалодон қайда, соны ұстап тұрм қармақпен. Мә, Тревер, сен басың жасай ма? Мына мегалодон деген білесің ба, сенің мына қайығыңнан да үлкен? Қойшы, өлік сондай мәне, мә, мен оны деген қармақпен сайын тұрм ба? Йо-майо, позор, позор. Сонда ол деген қандай балығы, әлеге? Мегалодон деген акуланың да нән үлкен түрі акуладан да үлкен, білесің ба? Йо-майо, онда мен бармаймын ежігіттері. Өздерің бара беріңдер балыққа, мен деген әне сазан, пазан, сондайлар тұстасам жетеді осы жерден, әлеге. Е, қума, Тревер, сен баруын керексің, саған мына подписчиктердің барлығы лайк басып жатыр, сенің фанаттарың осы. Йо-май, онда мен барам ғой. Әлеге, менің бір шартым бар, подписчиктерге қоятын. Ол қандай шарт, Тревер? Тез-тез менің подписчиктерім орындап тастайды оны. Олай болса, онда телефондарыңызды алыңыздар, достар. Барлықтарың телефонды алыңыздар. Осы видеоң астында сілтемеге кіріңіздер. Осы сілтемеге кірсеңіздер, Биномо деген приложениені скачать етіп алыңыздар. Скачать еткеннен кейін, достар, үстіне немесе төменге екен білсеңіздер, қалай көтерілетін. Сіздерге ақша береді, достар, және де менің промокодымды ұмытып кетпеңіздер. Тездетіп ойнаңыздар, достар, бұл өте-өте пайдалы, және де тез оңай ақша шығарып аласыңдар, достар. Сілтемесі төменде Биномо.
номаға кіргіздер, отыңыздар, және де шығарып алыңыздар, достар. Мә, Тревер, сонда осылай дақшы тауға бола ма? Әрине, достар, давайте кіріңіздер, телефондарыңызға алып алыңыздар, достар. Және де ішіне бір 500 теңге салсаңыздар, мына промокодты терсеңіздер, сіздерге тағы да ақша қосып береді үстіне. Сонсын, ақшаның жоғары немесе төмен екенін білсеңіздер, болды, достар, сіздер ұтып аласыңдар, достар. Мысалы, мен төменге десем, ол жерде де төменге көрсетсе, мен все баймын. Егер жоғары десе, ол жерде де жоғары көрсететін болса, все, мен ақшаны екі есе ұтып аламын, достар. Ұтыңыздар, ойнаңыздар, сілтемесі төменде. Барлықтарың телефондарыңызға жазып алыңыздар. Алексей, ой, мен сірә ойнаймын қазір, осы видеодан кейін сразу кіремін да, ішіне кішкене ақша саламын да ойнаймын, достар. Давайте, онда Тревер, біз кеттіге көп созбайық. Мынау мен жүреміз бе, Алиге? Осымен жүреміз, қазір мен саған мегалодонды көрсетейін, сен көрмеген екенсің ғой, ше мегалодонның қандай екенін білмейсің ғой сен. Ана сазан, шабақтарыңмен сен оны салыстырма, жынды екенсің ғой. Қайдан білейін, мен ондай зат көрмегенмін ғой. Балық деген сондай болатын шығар десем, үлкен балық та бар ма не? Мә, сен ойнайсың қазір, мен саған көрсетем, үлкен болғанда вообще үлкен анау. Абайла, алдыңда жартас, Тревер. Өй, нау, базар жоқ, Тревер. Вот, Тревер, осы бір жерлерде мегалодон болу керек, жаңағы үлкен акула. Алиге қорқытпай, соншалықты үлкен ба не ол е? Мә, сен ойнайсың. Тек, осы бір жерлерде жүру керек. Тревер, жүзіп көрмейсің ба кішкене қайықтан түсіп? Жоғы, жынды екен ғой мынау, Алиге, қой, қуасың ба? Мына жерде қазір нен акула жүрсе, жаңа үлкен акулаң мені деген тісінің арасынан зубочистка қылады ғой. Сен қайығың тіпті зубочистка болып кетейін тұр ғой, сен түгіл. Емайы, сондай үлкен ба не? Көресің ғой қазір қандай үлкен екен. Мына қайығың ойнақ болады қасында. Не істейме, кетейікші Алиге. Жаңа шарттарды орындап жатыр ғой біздің подписчиктер. Не, сен сөзінде тұрмайсың ба не, Тревер? Тұрам, болды, давайте сілтемесі төменде ойнаңыздар, отыңыздар, достар. Ойнаңыздар, отыңыздар. Тек, Тревер, давайте жүзіп көрейік та. Емайы, шынымен шарттарды орындады ма? Әрине орындап жатыр деймін, орындап жатыр. Бәрі комментарияға жазады қазір, мен орындадым дейді, соған біз лайк басайық, давай, Тревер. Онда тіпті жақсы, давай онда жазыңдар, достар, орындап көріңіздер, ұтып көріңіздер, хотя бы приложениесін өзіңіздің телефоныңызға скачать етіп алыңыздар, достар, давайте кіріңіздер. Скачать етіп қойды уже біздің подписчиктер. Емайо, Алиге, мынау ма мегалодон деген? Жоғы, мынау деген кәдімгі кит па бірдеңе ғой, бұл емес. Мынау да үлкен ғой, Алиге, мынаны қара. Базар жоғы, мынау кит, Тревер, ол акула емес. Қайығың артында екен, әне қайығыңа мініп ал. Оны мегалодон қайда сонда, Тревердан қорыққан ғой. Май, айттым ғой, Тревер деген мықты. Міне саған мегалодон, алдыңда тұр. Не деген мынау е, қанаты е мынау е. Ойбай, Алик, ойбай, мынау мені қуалап жүр. Емайы, Алик, арттан қуып келе жатыр. Қашпа, Тревер, енді қашпаймын дедің ғой жаңа. Ойбай, мынау деген нен сияқты ғой, Алиге, басы қайда е мынаның? Астында да судың. Емайы, даусың қыры, Тревер. Сені қуалап жүр, Тревер. Емайы, мынаны ату керек қой. Давай, Тревер, бірдеңе қылып ат енді. Емайы, сені қуалап жүр анау деген, саған келе жатыр. Давай тұра тұршы кішкене, қайығың не істейді екен? Емайы, мына қайықты қазір сындырып тастамасын. Ойбай, маған қарай бұрылды, астында жүр. Емайы, не деген үлкен е мынау е. Басын көре алмай тұрғанымды айтамын да, басы қорқынышты шығар да. Басы қорқынышты болғанда жаман. Ойбай, абайла, Тревер, қашайықшы кішкене алысқа қарай. Емайы, Алиге, мынау базар жоқ екен е, осы ма мегалодон деген? Осы, Тревер, қазір енді сен не істейсің ана? Қа, түсемін да аузым бытшын шығарамын ғой қазір. Тревер, қума е, Тревер, түс ал. Ойбай, келе жатыр. Ойбай, не деген балық мынау, басы қайда е мынаның? Алиге, басын шығармай жатыр ғой. Басын шығарады қазір, бұл деген опасный. Давай мылтығыңды ал қолыңа,
Ой, қаз мен бір атайым мұнан. На, аттым әліге. Тейді мәкен. Мен Тревор, артында жүр. Йо-майо, Тревор, қаш! Қаш, Тревор! Мен. Өлесің. Йо-майо, әлі көрді ме? Үлкен екен қо мұнауы. Сен мұнан ойнама сен, на. Ат, ата бер. На, ата бер, Тревор. Йо-майо, мұнан қалай өлтіремісі? Йо, мұнан деген мұнау мен ату көреге әліге. Тревор, сенім түсің бәе? Йо, дейм, на! Опа, өлді! Йо, майо! Мәс, саған әлі көрдің бәе? Я, көрдім, Тревор, давай сүнгі! Ма, мұнау! Өй, йо, майо! Әлі көрдің бәе, қалай атқанды? Көрдім ғой, Тревор, қандай үлкен балық көрдің бәе? Базар жоқ. Йо-майо. Достар, лайктарыңды басыңдар. Мынандай балықты көрмедім мен вообще. Сендер көрдіңдер ма, достар? Комментарий жазыңдар. Мынау енді жерге сыймай тұр, достар. Камераға сыймай тұр. Анаң қараңдар. Йо-майо. Так, мен алыстайын. Міне, достар, балық деген. Базар жоқ, аузың бара. Бір оқпен өліп қалды, достар. Кәдімгідей авып мен өлметін ау деген снайпермен бар ғой. Йо-майо, достар, лайктарыңды басыңдар. Вот это үлкен балға базар жоқ. Я, Тревор, базар жоқ, көрдің бе? Енді жүр кетейік құрсын. Йо-майо, үлкен аңғар аржаңда кит келе жатыр. Қойс! Ане, аржаңда қара. Кит ойнамай қалтын аныңғасын, ане. Анау ма? Жоғы, оның аржағында кәсет көресің. Әне, кит келе жатыр. Йо-майо, мынаның басын көрдің ба, Тревор? Китті қарасың, китің ойнамай қалды. Мына мегалодон деген оттан да үлкен дедім ғой, айттым ғой не? Йо-майо, аузың қара, әліге, мынаң қара. Ша, аузына кіріп кеттім мені. Йо-майо, бір жерден шығып кеттім. Базар жоқ, мынау деген өте үлкен екен, әліге, базар жоқ екен. Ой, кетейік енді құрсын, екінші мегалодон келер қазір. Йо-майо, Тревор, базар жоқ, сен мегалодонды жеңдің, сен красавчиксің, Тревор. Ой, артта тағы бір шықты. Йо-майо, Алик, ойбай, келе атыр. Йо-майо, айттым ғой, екіншісі шығады деп. Қаш, Тревор. Йо-майо, келді мынау, Тревор. Базар жоқ, мынанды өлтіреміз ба, Тревор? Ой, мынаны деген, давай гранатамен қызық қылып. Бір өлтірейік та, давай. Давай, онда газ мен лақтырам, дайын, ұстаптырым, лақтырдым. Бақ! О, өлген жоқ ойды. А, өлді. Йо-май, өлді. Базар жоқ, Тревор, тағы. Йо-май, не деген сұмдық мегалодон, ау. Қой, кетек, Тревор, абайла. Ой. Мәс, саған, аңнан қара. Әліге, мұна мегалодонды қара. Базар жоқ, мен мына қанаттан қысылып қалдым, Алик. Мына мен алып баратыр. Абайла, Тревор, қаш. Йо-майо, мыналардың бір жақсы гранатаға өліп қалады екен. Ой, сол ғой, кеттік әліге, құрсын. Мына жерден тірі тұрғанда қазір үшінші келеді. Сөйтіп бұлар бітпейтін сияқты. Достар, давайте, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Смел лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңіздер, достар, екінші каналға тіркеліңіздер. Бұйырса, екінші каналда челленджер болайын деп жатыр, достар. Сондықтан давайте, екінші каналдың сілтемесі төменде, міне мегалодон келе жатыр тағы да. Тревор, қаш. Давайте, достар, от души рахмет.